Akhirnya. Pisangnya atu lagi. Udah sore genengan ini ya. Hah? Itu pulas banget. Masih jam 4 lagi, tangis bet buka puasa. Kebun ah ngeliat dawai. Kicir kicir, ini lagunya. Lagu asik. Hai. Woi, kebun saya lo. Iya ini. Cakep eman ini. Sang apa? Sang dango. Hah? Dengan sang kodok. Ya ada nyebut pisang make sang doang. Maksud gue pisang apa namanya? Pisang anu ini. Pisang kepok. Kalau udah matang mah boleh tuh gua minta satu sisir mah. Lah, gampang cuman satu sisir kan? Nah, iya, satu sisir doang gua mah. Bentar udah mateng mah. Banyak-banyak. Paling ya sebulan mateng. Cepet eman sebulan. Nah iya, tanaman gua mau mual gagal ya. Oh, sok eman loh. Udah ya, gua pulang ya. Udah. Ini takjil buat terbuka. Ya emang udah sore. Iya. Jangan lupa ya, satu sisir. Oke siap. Ya, ayo ya, ya, yuk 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 yuk. Assalamualaikum. Yuk. Salam. Bye. Kenapa? Ah, ini pesenan. Pesenan? Kemarin lu minta pisang satu sisir. Lah, emang udah matang? Udah nih. Cepet eman. Coba sih gua lihat. Nah, ini ada sisirnya. Seh, pisangnya atu lagi. Dah, orang lu kemarin mintanya pisang satu sisir, lu bawain pisang satu sisir satu. Dawai sih kelewatan banget. Pisang satu sisir, bukan pisang satu sama sisir. Iya. Bleget.